AFNL Sportmedia, Sport an nach villes méi. Mir ware wierklech schlecht drun. Mir hunn eis gerett an der leschter Minutt, soss wäre mer an de Barrage gaangen an et hätt een net gewosst, wéi et dee Moment ausgeet. An ech mengen, deemools, wou mer eis du gerett hunn, ass eng Dynamik an de Grupp komm. Mir hunn natierlech och e puer Spiller, déi mer net méi wollten, dat muss een och soen, well ee gemierkt huet, dass dat eis näischt méi bréngt, hu mer goe gelooss. Mir hunn eis gutt verstäerkt gehat mat eise Moyenen, déi mer haten an dee Grupp huet relativ séier zesummefonnt an Do ass eng Dynamik entstan, well mer och gutt an d'Saison komm sinn, déi dunn net méi ze stoppe war. An ech mengen esouguer, datt mer d'Réckronn méi staark esouguer gewiescht wiere wéi den éischten Tour. Am Ufank huet kee mat eis gerechent, datt mer géifen déi Saison maachen, wou mer gemeet hunn. Mir ware vläit déi éischt, déi iwwerrascht waren. Mee wat huet gemaach, datt mer esou gutt funktionéiert hunn? Ech mengen, datt de Kader, dee mer haten, also d'Jongen, déi immens gutt zesumme geschafft hunn. Also jiddereen huet an déi nämmlech Richtung geschafft an dat war wierklech eis, eis Gréisst. Also Mir hate lo keen, keng Star lo an der Equipe, jiddereen war, huet fir den anere geschafft an et ass wierklech dat, wat eis Stäerkt gemeet hunn an dofir hu mer immens vill Punkte geholl. Also vläit waren aner Equipen, déi vläit méi Qualitéit haten an der Equipe, mee mir haten den Teamgeist an der Equipe an dat huet wierklech gemeet, dass mer déi Punkte geholl hunn an dass mer eben opgestigen sinn. Ech hunn mam Trainer elo zesumme gekuckt gehat, wéi et geheescht huet, wéi et fir nei Saison. Hu mir gekuckt, mir mussen an der nächster Saison, also dës Saison elo an der Éierepromotioun, musse mer aneschters opgestallt sinn a mir hunn all Plaz duebel besat. Dat ass, do hu mer opgepasst. Et hunn der ganz vill Spiller sech och ugi bei eis fir ze kommen. Mir hunn awer wierklech opgepasst, wat mer huelen a wat mer brauchen. Wann e Spiller do war, hunn ech och ëmmer opgepasst, datt et vum Charakter hier, datt dat géing passen. Bon, dat kann een ni am Viraus soen, mee ech géing awer soen, déi Jongen, déi mer geholl hunn, déi passen an eis Philosophie vun wéi eise Club fonctionnéiert. Et ass eng Éier. Meng Kolleege vum Fussball, déi hu gewielt, datt ech soll Kapitän sinn, also ass et nach méi eng Éier, well ech gewielt gi sinn. Ech mengen, mir hunn jonk Leit a mir hunn erfuere Spiller an dann fir dee Mix do, da huelen ech, hoffen ech, datt dat gutt klappt. Mir si ech kucke wéi d'lescht Joer, wéi dat fonctionnéiert huet an wéi déi Ambiance am Grupp war, géif ech och soen, mat deene Jongen do, déi elo bäikomm sinn, déi passe bei eis an de Grupp an dat wäert fonctionnéieren, géif ech soen. Ech mengen, eis Ambitioun als Opsteiger muss emol sinn, dran ze bleiwen. Ech mengen, dat ass ganz kloer. Mir bleiwe bescheiden, mee mir hunn awer och en dynamesche Grupp, wéi ech gesot hunn, wou ech awer och ka virstellen, dass, wann dat gräift, wann déi nei mat deenen ale Spiller zesummepassen, dass mer och kënnen deen een oder aneren awer iwwerraschen.